2. Causation. There are causes for all human suffering, and there is a way by which they may be ended, because everything in the world is the result of a vast concurrence of causes and conditions, and everything disappears as these causes and conditions change and pass away. 第2節、不思議なつながり。人々の苦しみには原因があり、人々の悟りには道があるように、すべてのものは皆縁、条件によって生まれ、縁によって滅びる。Rain falls, winds blow, plants bloom, leaves mature and are blown away. These phenomena are all interrelated with the causes and conditions and are brought about by them, and disappear as the causes and conditions change. One is born through the conditions of parentage. His body is nourished by food. His spirit is nurtured by teaching and experience. Therefore, both flesh and spirit are related to conditions and are changed as conditions change. 雨の降るのも、風の吹くのも、花の咲くのも、葉の散るのも、すべて縁によって生じ、縁によって滅びるのである。この実は父母を縁として生まれ、食物によって維持され、またこの心も経験と知識とによって育ったものである。だからこの実もこの心も縁によって成り立ち、縁によって変わると言わなければならない。As a net is made up by a series of knots, so everything in this world is connected by a series of knots. If anyone thinks that the mesh of a net is an independent, isolated thing, he is mistaken. It is called a net because it is made up of a series of connected meshes, and each mesh has its place and responsibilities in relation to other meshes. 網の目が互いにつながり合って網を作っているように、すべてのものはつながり合ってできている。一つの網の目がそれだけで網の目であると考えるならば大きな誤りである。網の目は他の網の目と関わり合って一つの網の目と言われる。網の目はそれぞれ他の網が成り立つために役立っている。Blossoms come about because of a series of conditions that lead up to their blooming. Leaves are blown away because of a series of conditions lead up to it. Blossoms do not appear independently, nor does a leaf fall of itself, out of its season. So everything has its coming forth and passing away. Nothing can be independent without any change. It is the everlasting and unchanging rule of this world that everything is created by a series of causes and conditions, and everything disappears by the same rule. Everything changes, nothing remains constant. 花は咲く縁が集まって咲き、葉は散る縁が集まって散る。一人咲き、一人散るのではない。縁によって咲き、縁によって散るのであるから、どんなものも皆移り変わる。一人で存在するものも、常にとどまるものもない。すべてのものが縁によって生じ、縁によって滅びるのは永遠不変の道理である。
だから移り変わり、常にとどまらないということは、天地の間に動くことのない誠の道理であり、これだけは永久に変わらない。3. Dependent origination. Where is the source of human grief, lamentation, pain, and agony? Is it not to be found in the fact that people are generally desirous? They cling obstinately to lives, to wealth and honor, comfort and pleasure, excitement and self-indulgence, ignorant of the fact that the desire for these very things is the source of human suffering. 第3節、支え合って。それでは人々の憂い、悲しみ、苦しみ、もだえはどうして起こるのか。つまりそれは人に執着があるからである。富に執着し、名誉利欲に執着し、閲楽に執着し、自分自身に執着する。この執着から苦しみ、悩みが生まれる。From its beginning, the world has been filled with a succession of calamities over and above the unavoidable facts of illness, old age, and death. But if one carefully considers all the facts, one must be convinced that at the basis of all suffering lies the principle of craving desire. If avarice can be removed, human suffering will come to an end. Ignorance is manifested in greed that fills the human mind. はじめからこの世界にはいろいろの災いがあり、その上、老いと病と死とを避けることができないから悲しみや苦しみがある。しかしそれらも突き詰めてみれば執着があるから悲しみや苦しみとなるのであり、執着を離れさえすればすべての悩み苦しみは跡形もなく消え失せる。さらにこの執着をし詰めてみると、人々の心の内に無明と貪愛とが見出される。It comes from the fact that people are unaware of the true reason of the succession of things. From ignorance and greed, there spring impure desires of things that are, in fact, unobtainable, but for which people restlessly and blindly search. Because of ignorance and greed, people imagine discriminations where, in reality, there are no discrimination. Inherently, there is no discrimination of right and wrong in human behavior, but people, because of ignorance, imagine such distinctions and judge them as right or wrong. 無明は移り変わるものの姿に目が開けず、因果の道理に暗いことである。貪愛とは得ることのできないものを貪って執着し愛着することである。もともと物には差別はないのに、差別を認めるのはこの無明と貪愛との働きである。もともと物に良比はないのに、良比を見るのはこの無明と貪愛との働きである。Because of their ignorance, all people are always thinking wrong thoughts and always losing the right viewpoint
and clinging to their egos, they take wrong actions. As a result, they become attached to a delusive existence, making their deeds the field for their egos, using the working of discrimination of the mind as a seed, beclouding the mind by ignorance, fertilizing it with the rain of craving desires, irrigating it by the willfulness of egoism. They add the conception of evil and carry this incarnation of delusion about with them. すべての人々は常によこしまな思いを起こして愚かさのために正しく見ることができなくなり、自我にとらわれて間違った行いをし、その結果迷いの実を生ずることになる。業を多し、心を種とし、無明の土に覆われ、貪欲の雨で潤い、自我の水を注ぎ、よこしまな見方を増して、この迷いを生み出している。In reality, therefore, it is their own mind that causes the delusion of grief, lamentation, pain, and agony. This whole world of delusion is nothing but a shadow caused by the mind, and yet it is also from this same mind that the world of enlightenment appears. だから結局のところ、憂いと悲しみと苦しみと悩みのある迷いの世界を生み出すものは、この心である。迷いのこの世は、ただこの心から現れた心の影に他ならず、悟りの世界もまたこの心から現れる。In this world, there are three wrong viewpoints. If one clings to these viewpoints, then all things in this world are but to be denied. First, some say that all human experience is based on destiny. Second, some hold that everything is created by God and controlled by His will. Third, some say that everything happens by chance without having any cause or condition. もしこれらの見方に従っていくと、この世のすべてのことが否定されることになる。一つには、ある人は人間がこの世で経験するどのようなこともすべて運命であると主張する。二つには、ある人はそれはすべて神の見業であるという。三つには、またある人はすべて因も縁もないものであるという。If all has been decided by destiny, both good deeds and evil deeds are predetermined. Will and woe are predestined. Nothing would exist that has not been foreordained. Then all human plans and efforts for improvement and progress would be in vain, and humanity would be without hope. もしもすべてが運命によって定まっているならば、この世においては良いことをするのも悪いことをするのも皆運命であり、幸不幸もすべて運命となって、運命の他には何者も存在しないことになる。The same is true of the other viewpoints, for if everything in the last resort is in the hands of an unknowable God,
or of blind chance, what hope has humanity except in submission? It is no wonder that people holding these conceptions lose hope and neglect efforts to act wisely and to avoid evil. In fact, these three conceptions or viewpoints are all wrong. Everything is a succession of appearance whose source is the accumulation of causes and conditions. したがって人々にこれはしなければならない、これはしてはならないという希望も努力もなくなり、世の中の進歩も改良もないことになる。次に神の御業であるという説も、最後の因も縁もないとする説も、同じ非難が浴びせられ、悪を離れ、善をなそうという意志も努力も意味もすべてなくなってしまう。だからこの三つの見方は皆誤っている。どんなことも縁によって生じ、縁によって滅びるものである。